Адыгабзэм ишапхъэхэр пшӏэн къодыер икъурэп, джы ар шӏу зэрэплъэгъурэр творческэ екӏолӏакӏэхэмкӏи къэбгъэшъыпкъэжьын фае. Республикэ олимпиадэм къекӏолӏэгъэ ныбжьыкӏэхэм шэпхъакӏэхэм атетэу непэ заушэтыгъ. Адыгэм ыбзэ зышӏогъэшӏэгъонхэм язэнэкъокъу лъыплъагъ сиӏофшӏэгъоу Борэкъо Фатимэ. Хабзэ хъугъэу гъэ къэс кӏэлэеджакӏохэм гурыт еджапӏэхэм ащакӏурэ адрэ шӏэныгъэхэм афэдэу адыгабзэмкӏи олимпиадэм хэлажьэх. Мыгъэ пстэумкӏи нэбгырэ 400 фэдиз кӏэух едзыгъом къекӏолӏагъэх. Ахэр район ыкӏи къэлэ ушэтынхэм текӏоныгъэ чӏыпӏэхэр къащызыхьыгъэхэр арых. Кӏэлэеджакӏохэр купитӏоу гощыгъэх. Зыхэр адыгабзэр куоу зэзыгъашӏэхэрэр, адрэхэр ар зимыныдэлъфыбзэу, ау зыгу рихьэу къызӏэкӏэзгъэхьэхэрэр арых. Сэ адыгабзэ цӏыкӏу-цӏыкӏу сэгущыӏэ, сэ лъэшэу фай адыгабзэкӏэ гущыӏэнэу, сэ ныбджэгъубэ адыгэу сиӏ. Сэ Яблоновскэ гурыт еджапӏэу тфым сыщеджэ, сэ сыкъэкӏонэу адыгабзэмкӏэ олимпиадэ. Мы олимпиадэм сыкъызкӏэкӏуагъэр сишӏэныгъэхэм нахь ахэзгъэхъонэу сыфаеу сыгукӏэ сыкъэкӏуагъ. Адыгэ адыгэ цӏыф пэпчъ ыбзэ илъэпкъыбзэ ышӏэн фае, ар ымышӏэмэ хъущтэп. Арышъ, мы олимпиадэм нахь тишӏэныгъэхэр хигъэхъонхэу, нахь адыгэ гущыӏэ пчъагъэ тигъэшӏэнэу нахь сэлъытэ. Блэкӏыгъэ илъэсхэм афэдэу адыгабзэмкӏэ олимпиадэм пшъэрылъэу иӏэр мызэгъэгуми къэнэжьыгъ. Ар ныдэлъфыбзэр кӏэлэеджакӏохэм шӏу ягъэлъэгъугъэныр, куоу ягъэшӏэгъэныр, сэнаущыгъэ зыхэлъ сабыйхэр гъэунэфыгъэныр. Мызэгъэгум ушэтыныр ыпэрэхэм зэрэзэхэщагъэмкӏи мэхьанэу хэлъымкӏи атекӏыгъ. Ыпэкӏэ олимпиадэр едзыгъуитӏоу гощыгъэу мэфэ реным кӏэлэеджакӏохэм ащ яшӏэныгъэ къыщагъэшъыпкъэжьыщтыгъэ. Джы зы ӏахькӏэ гъэцэкӏэнхэр ашӏынхэ фэягъэ. Ащ пае сыхьатиплӏ аратыгъ. Шӏэныгъэу бзэмкӏэ яӏэр гъэцэкӏэнхэмкӏэ творческэ екӏолӏакӏэу ахэлъыр къагъэлъэгъон фэягъэ. Сыда пӏомэ непэрэ сабыир нахь шъуамбгъоу мэгупшысэ, гъунапкъэу иӏэхэр нахь зэӏукӏыгъэх. Тызыфаер тэ мы сабыеу къекӏолӏагъэхэр зэкӏэри студент къытфэхъумэ тигопэщт. Ау пэмыкӏ сэнэхьатхэри хахыщт. Неущрэ адыгэм идунай къэзгъэнэфэщтхэр ары. Арышъ, адыгабзэмкӏэ шӏэныгъэу яӏэр сэнэхьатэу хахырэм щагъэфедэнэу. Гущыӏэм пае, компьютерым пылъыщтым ышӏын ылъэкӏынэу сайт адыгэ лъэпкъым фэгъэхьыгъэу, итарихъ, ибзэ фэгъэхьыгъэу. Бзэр зэрэзэбгъэшӏэщт урокхэр, гущыӏэм пае, видеоурокхэр ышӏын ылъэкӏынэу, къыригъэхьан ылъэкӏынэу. Ащкӏэ адыгабзэри ӏэкӏэлъэу, информатикэ къулайныгъэри ӏэкӏэлъмэ джащ фэдэщт. Мультфильмэхэр адыгабзэкӏэ сабыймэ къафдагъэкӏын алъэкӏынэу. Нэмыкӏэу къэпӏон хъумэ, шӏэныгъэу аӏэкӏэлъыр непэ къагъэлъагъо ащымыгъупшэжьэу, ау агъэфедэн алъэкӏынэу лъэпкъым фэлэжьэнхэу ары. Олимпиадэм зэфэхьысыжь фэшӏыгъэным бэрэ пэлъыщтхэп. Неущ ар къэнэфэщт. Шӏэныгъэмкӏэ ыкӏи гъэсэныгъэмкӏэ Адыгэ Республикэм и Министерствэ исайт зэфэхьысыжьхэр къырагъэхьащтых. Борэкъо Фатим, Алексей Свеженцев, Къэбархэр.